Ishoo yiok ena olong maitabai inapa nikiroro tene. Amu tenimpanga embae nikirukoki Enkai nemeeta enanyanyukie ina. Ore apa kibayioro kitii ena sukuul kiboita ole Tong'oyo enapa olong natoliki apa ntae ajoki kalotu tenkaraki esiai okulo orikan le kuna kera nalotu tenkaraki esiai oonkishu ele lee. Naa kayieu naliki ntae ele osho lormaasai entoki nabo. Amu ikinyamal oleng amu ore oshi enenyor iltung'anak awaita nkishu naa ewueji negol ake. Naa ore pee enkata niking'or ilotii abori ning'or sinye iyiook Enkai etii shumata lelo otii abori. Naa ore tina banji nikietuo naa Enkai pee kitii. Neeku ore enkata kiata iltung'anak oonyamal enaa kulo nikidamu naa kedamu sinche iyiook Enkai. Ashe tenkaraki lewa oitaituo nkishu enye mairiamariyie ajo sinanu piilotu alo ayiolou ina dii naitayio sinanu tenkaraki ele marei amu ore duo taata ena olong kintigira ilo sina otii ina ang nitoki sinye Enkai ayang'iyang'ie ilola likiata iyiook. Nemeetae entoki nanyanyukie eleng'oni tenkop. Ore apa tolosho lormaasai naa ore oltung'ani aminin oleng naa tenelo nepuoi olarrabal aarare irmang'ati naa kiboki pee melo aye peetumoki atobiko aitotio irkumok amu mee pooki tung'ani oleng. Naa ore toong'uesin naaji isuyian naa ore osuyiani oor ing'uesin naa kitoip irkulikae pee meshaiki enkata nasha Enkai pee tenedumunye nearaki irkulikae ing'uesin. Meeta entoki nanyanyukie eleng'on. Naa ore enkata pookin inchooyo naa igira aitobiraki koon inkumok naaponu tenkaraki enkata natii dukuya. Kenyor Enkai nemayian enkaina naishooyo. Emayian enkaina naishooyo alang enang'amaa. Naa nejia ejo ororei le Nkai. Naa ore amu medung'oyu metii rashe nebaiki naa eyiolo irkuti lewa hoo mokure naa eyiolo iltung'anak kumok apa historia olosho lormaasai naa kayieu ake naliki intae ina kiti paalo aidip. Oltung'ani oitayio nabo naata aishooyo piitanyu irkulikae nelotu Enkai adamunye ina. Naa ina apa peejo irmaasai midutie nabo sotua. Eetae apa enkata nabo nairiamari irmurran aare. Ore peepuo kulo murran nerem entim etaa naaji kelang'akini aapuo enkae ang. Naa ina oshi paa ore tenejing iltung'anak entim aijisaidia neming'ua irkulikae. Ore ake pee erem oltung'ani entim aijisaidia nerikino olikae ajo kerreshu nelo ang. Nibung'oki oltung'ani eng'ues ng'iro kuna ng'uesi enkop neer. Ore ake peeji matushukunye aing'oru oltung'ani etua naa nelauni entoki natara. Ore ake peelauni entoki natara nejo olopeny elde otua nejoki iyie otara. Naa irmurran apa kulo tung'anak pokira. Nelauni enaasi neeku naa kelaki nkirro. Naa ore nkishu onkirro naa nkishu artam onaudo tormaasai. Enkata aa nkishu elaki. Ore ake peyie epuoi aagelu anaa orgilata amu orgilata naa oshi ogel inkirro nelauni enkiteng nabo netumi nkishu 48. Neshomoki aikilikuan ilang'eni aajo kaji ikoni tenelaki amu eji tenda ang mme oltung'ani lang otara nejo kuldo ninche ootara. Nejoki ilang'eni eimi ena lang'ata apa natanang'a oltung'ani nemenukaa naadii apa irmaasai iltung'anak nena rishat. Pee tenaa keim inkishu eseriani ine nikiyiolou aajo ekesipa oltung'ani otara olikae. Kake ore ake pee etum orkop nikiyiolou naa ajo mme oltung'ani otara olikae. Nerewi inkishu aitasheyie tenkalo ina lang'ata. Neiguanae aajo amaa amu kitalaita naa nabo nemelaki eng'or kaa kias. Netumi oltung'ani obo oiperunye tenkop nalakua olotu nerewita enkiteng nabo. Ore ele tung'ani naa orkirikoi le Urra oipotoyioki aisho inoshi kishu orkiriko. Ore ake piinepu irkulikae neeku bahati nzuri olorgilata le kulo. Nejoki ijo intashe, nejoki kitalaita enkiteng duo nabo nikimbutie kuna kishu pee kilak inkirro. Nejoki ore amu kara oshiake nanu orkirikoi maata toki, ewaita. Ore ake piiputi inkishu neeku kedoikini naa elang'ata aimie inkishu enapa natejo ilang'eni eimie. Ore ake peeji meitadoiki nepuku enapa ng'ues natara oltung'ani aibok inkishu. Neji manyaaki aitapaash nelo aibok naa keshuko ake nelo empapaka oltung'ani. Neji itodua ajo mee ninye otara ee paa amaa amu noona nkishu onkirro nikitegela nemeshukokini ilopeny kaji ikoni? Neji meeta ai enaikoni ore ele litu edutie nabo sotua emaisho ele kirikoi meewa muj. Ore enkata intayu nabo niata tenkaraki irkulikae naa kitayu Enkai nitobir keper teshumata mitayu entoki sidai tenkaraki iyie. Neeku ore kitaasa taata ena olong, tenitu ninye kiomonu kura nitu kiasai, nitobira Enkai osirua ombaa sidan naitaany iyiok taisere. Kayieu nanu najo maata ilomon kumok. Ayawua duo enoopito naitaanyu inkera enkeene. Eetae oshiake enkata nemeeta oltung'ani enkeene netum enkopito narewie entoki. Ebaiki duo naa ore olorika likindim ayau naa olorika loolchumai. Kake kiyautua enkopito naitaanyu iyiok ele ari mashomo aaku orbungei linyi paayau loolchumai. Yiolo apa natiaka ntae ajo atiaka ntae ore ena sukuul naa kayieu naa ekishet ometabaiki inkilasini isiet. Neton apa aata ina toltau nagira adamu ajo ekintabaya. Naa kayieu ake niyiolou ajo ore budget edukuya enaa enatiaka apake ntae naa ekiponu aidip ina siai naa ekiponu aas okulie kumok niyiololo kitamanaitie tena murua olderkesi pee kitumoki aitabai kuna. Kake ayewuo duo aituruku ashomo duo enkop naji Ndonyo naya ilorikan 30 ayau ena 30 peyie idolidolo ajo ore naaji ajo sinanu piilotu alo ayiolou eton atii ai kop agira alotu kaisho emaroi toonaini kuti. Amaa naaji tenapali ina eme sawa? Amaa kura tenakop ketii likae moruo likidutieti? Olewa ketii likae tung'ani? Ore enaomon intae amu ketii sinye olorika le gavana naa kulo orikan aja etii inkishu naaramat olosho. Olorika le bunge ole gavana. Naa kayieu nanu najoki intae ore amu todua suati naitaasa ntae olo le Tong'oyo. Kayieu najoki intae midutie likae tung'ani. Naa ninye oshiake nanu agira aishaa amu kayieu naa ore aisho Enkai mataa olarikoni linyi te bunge naa ore inkishu e kaunti naa kerikito olayioni oisiligayu lemenya noo iltung'anak. Amu ketii laa kewuapaa noo iltung'anak ometara iltung'anak tenilau inkishu anya. Kayieu najo ore toonkuti onkumok kajoki entawuo ai oltasat ole Mpatiany ashe tenkaraki ilapa lewa litorikuo enkang anaa iladii irorot tene orkulikae lewa lena murua ololderkesi pooki litu apa eponu amu kisho ntae Enkai enkata niponunu ang ore kilaunch siasa naa iponunu. Naa ore amu ketii lewa le Mara ward ene naaji ole siana olikiriamunye enetii apa orkiti tung'ani otupurrunye ajo naa naaji netiu enkang enaje ashu orkirikoi orpayian entamanai ore paa keeta ormoruo oota engorofa telelo amu ninye eeta ole kirokor niyiolou naa ajo kesipa enajo. Emesidai naa tenikiro ukweli. Maana ormoruo ojo orkirikoi ojo likae orkirikoi maa ninye ilo kirikoi itayio enkiteng nabo nidoldol enaikuna Enkai. Ore ntae amu emuto kayieu najoki ntae entomonokoki Enkai pee itabaiki iyiook Enkai engelare nisho iyiook maisula pee kitum nikiponu ajokino tekune. Amu kayieu nanu naa kalotu enakop inyi maata.